Bore da pawb. Mae'n hyfryd I weld pawb yma heddiw ac Nadolig Llawen hefyd. Mae gennym ni panad ar ôl y gwasanaeth ac does dim llawer o cyhoeddiadau wythnos yma, ond yfory bydd Robin yn arwain yr Oedfa. Does dim cymyn yfory, mae gennym ni gwasanaeth arbennig ar gyfer bore Nadolig, ond nid cymyn. Ac hanraw wedi 9. Mae Philistiaid yn, hanraw wedi 9. O, iawn. Dwi'n anghofio'r peth pwysig. Rwan bydd pawb yn cofio hanrawr wedi 9 yfory. Iawn. Mae rhaid I ni dweud diolch yn fawr iawn I Dylan. Da ni wedi cael flwyddyn hyfryd efo Dylan, a roedd y diaconiaid yn penderfynu, mae rhaid iddo fo fynd I fyny i'r gogledd heddiw a nid yfory. A dyna pam mae Robin yn arwain yr Oedfa yfory. Ond da ni wedi cael Nadolig hyfryd efo popeth sydd wedi bod yn mynd ymlaen ac cyswllt pwysig efo'r ysgolion ac trwy'r flwyddyn mae Dylan wedi gwneud, wedi bod yn wych efo ni. Felly diolch yn fawr a Nadolig Llawen I Dylan hefyd. A cofia ni at y teulu a pawb. Okay, iawn. Wythnos nesa, mae gennym ni Oedfa efo pawb gyda'n gilydd. Ein ffrindiau o Porthcawl, Tabernacl Porthcawl, bydden nhw yma yfory, a hefyd wythnos nesa y 5 Sul yn y mis. A bydd Dyfrig yn arwain yr Oedfa Dydd Sul nesa. Rwan, peth arall dwi'n anghofio trwy'r amser, mae gennym ni'r casgliad. Bore da. Hyfryd iawn gael eich cwmni chi unwaith eto. A hitha yn noswyl Nadolig. Ac yn bedwerydd Sul yn hymor yr Adfent, a ni'n felly wedi goleuo bedweradd ganwyll. Ac dwi am ddarllen
pedair pennig sydd gan Robin Gwyndaf yn ei gerdd Cynwyllau'r Adfent. Mae'n dymor yr Adfent a'r nos yn ein tir, goleuon y ganwych sy'n twynu mor glir. Mae'n ganwych ein gobaith ac Iesu fab Duw yn rhoi ni'r gola i'n harwain i fyw. Mae eto yn Adfent a'r ganwych o hyd, goleuo mae hon yn hywyllwch y byd. Mae'n ganwych ein heddwch ac Iesu fab Duw yn dywysog tangnefedd i'n dysgu i fyw. Mae gen i'r Iesu fel twf brygyn ir, neu hael cynta'r gwanwyn rôl geiaf mor hir. A'r ganwych sy'n ola mae honno o hyd yn ganwych sy'n rhannu llawenydd i'r byd. Mae'r ganwych sy'n ola yn dweud ag un llais, nid ymladd y gelyn yw'r ateb i drais. Mae'n ganwych trigaredd sy'n datgan o hyd, mae cymod a chariad sy'n achub y byd. Mi na i adael y bennych olaf ac falle gewch chi glywed y bennych yna y bore fory. Gadwch i ni droi at yn carol gyntaf, sef carol rhif 467. 467. O ddirgelwch mawr diwioldeb, diw natur dyn, tad a brenin tragwyddoldeb yn natur dyn. O holl rhyfeddodau'r nef, dyma'r mwyaf ei ddymderoedd. Testyn mawl di derfyn oesoedd, diwn natur dyn. 453. Rwan i wrando ar darlledu gwaith. O farddoniaeth mae Meinir Pierce Jones wedi ei greu, sef cariad y Nadolig. Ac efallai bod chi'n gyfarwydd ar un beiblaidd, sef cyntaf Corinthiaid 13, sydd yn sôn am gariad, ond dyma fersiwn y Nadolig. Felly, diolch Erianman. Cariad y Nadolig. Os ydw i'n rigio fy hun berffaith, efo cadwyni o leadau'n winco a theli sgleiniog,
ond heb ddangos cariad, dydw i wedi gwneud dim byd ond trimio. Os ydw i'n slafio yn y gegin, yn gwneud dwysynu o fince pies, yn paratoi gwleddoedd ac yn gosod bwrdd wedi addurno'n hardd, ond heb ddangos cariad, dydw i ddim am genach nag unrhyw gogydd arall. Os ydw i'n gweithio yn y gegin gawl, yn canu carole yn y cartre nyrsio, ac yn rhoi fy holl eiddo i achosion da, ond heb ddangos cariad, yna dydw i ddim mymryn elwach. Os ydw i'n addurno'r goeden, efo angylion disglair a fflu eira sidan, yn mynd i 10 o bartion ac yn canu'r Meseia yn y cor, ond heb roi Crist yn y canol, wel, dwi wedi colli'r cost yn llwyr. Mae cyfleidio plentyn yn bwysicach na choginio dan teithion. Mae rhoi cusan i dybriod yn nes ati filgwaith na rigio'r tŷ. Yn flydynderus a blinedig, mae cariad yn garedig. Dydy cariad ddim yn cenfigeni wrth gartre cran rhywun, sydd ar llestri ar ornaments dolig gore. Dydy cariad ddim yn gweiddi ar y plant i fynd o'r ffordd, ond yn diolch ei bod yno i fod ar y ffordd. Dydy cariad ddim yn rhoi i'r llall, roi yn ôl yn unig, ond yn llawen o gael rhoi i'r rhai sydd heb ddim. Mae cariad yn cynnal popeth, yn credu popeth, yn gweithio popeth, yn goddef popeth. Dydy cariad byth yn methu. Bydd gemau cyfrifiadur yn torri, clustlusau yn mynd ar goll, clybiau golf yn rhydu, ond mi barith yr hodd o gariad hyd byth. Diolch o galon Rhianwen am y darlleniad yna. Darlleniad chydig bach yn wahanol, ond sydd yn atgoffa ni yn mae cariad sydd wrth wraidd popeth yn Nadolig yma mewn gwirionedd. Heb gariad, da ni yn ddim, dyna mae cyntaf Corinthiaid yn ei ddysgu ni ynde. Ond heb gariad yn Nadolig yma, yna dim ots be nawn ni mewn gwirionedd. O gadwch i ni barhau drwy ganu Carol 478, 478 o faban glân, o faban mwyn, mor hardd dywedd, mor wyl dy drem, o'r nef fydd eithos di ni'n frawd, a ni yn gydradd ddynion tlawd, o faban glân, o faban mwyn. 478.
Wel, ar y wefan, wastad, bob blwyddyn, mae Ddyfrynnu yn rhyddhau fideo ar yn cyfar ni. Ac mae yna 2 fideo fyddwch chi'n ei gweld heddiw. A'r cyntaf ohonyn nhw, cymeriadau'r Nadolig gan Trydydd Dylan. Felly gadwch chi ni wrando ar hwn. Mae pob un dref neu ddinas drwy Gymru a thrwy'r byd yn llawn bob un Nadolig o'r cymeriadau i gyd. Mi wn am sawl lletiwr, rhai cymwy'n ysgar iawn, lletiwyr heiddiannol lawen, fod ei llety hwythau'n llawn. Mae yna hefyd ddoethion, doeth o bob lliw a llun, y maen nhw'n bryn, ond llawer yn credu i bod nhw'n un. Y mae yna lyb i geiliaid, rhai'n gall a rhai yn od yn teithio o ddôl i fryncyn ar gefn ei beiciau quad. Y mae yna rai yn edrych, fri at y ser yn syn, a gwyddom am sawl asyn sy'n byw yn y parthau hyn. Mae'r rhai sy'n gwneud cyfrifiad o bob un yn y wlad, ac i'r bach sy'n disgwyl geni, y mae na fam a thad. Efallai fod na Herod sy'n ceisio'r cyfan hwn, ac yn cadarnhau nad perffaith yw'r byd i gyd yn grwn. Y mae na un cymeriad ar goll o'r stori hon, ac os yw'r hen hanes
am baran newydd sbon. Bydd angen I bob bugail, llytiwr, doeth a thad, pob mam a phob un herod, pob plentyn drwy bob gwlad, roi'r Iesu yn y canol, yn faban ac yn ddyn, a dod yn wir i'w garu, y cymeriad mwyaf un. Taswn i'n gofyn I chi beth i'ch hoff gymeriad chi, beth tasach chi ddeud? Dyna oedden ni'n gofyn wrth y plant pan ddothon ni weld y panto, ble mae'r asyn? Bugail. I chi gael dall Richard oedd y bugail yn y ddrama geni, dyna pan mae Richard yn dweud hynny. Unrhyw gymeriad arall? Mair. Cymeriad arall? Babi Iesu, ie? Bendant. Mae'r baban Iesu yn y capel yma. Diolch yn tyfu dim chi. Mae wedi bod yr un maint oedd o'n y llun yna rwan a gafodd y fideo yna I dynnu ddipyn o flynyddoedd yn ôl. Ac o'n rhai yn deud, Joseph, gen ti 5 plentyn rwan. Achos bod yna 5 perfformiad o ble mae'r asyn wedi bod. Ond mae pawb yn dydy a chymeriad hoff o ddrama Nadolig. Ac mae'n anodd wastad gen I bwyntio at un cymeriad yn benodol. Ond mae yna un fideo arall fan hyn, dwi'n hoff iawn ohono fo eleni. A os da chi'n licio llygod, swn i'n cael eich llygad am chydig. I chi gael clywed yn hytrach na I weld nhw. Ond fideo wedi I greu eto gan un Tabernacl Pen-y-bont, y rhai oedd yn y stabal. Felly gadwch chi wrando ar y fideo yma. Neswch bawb, mae'n amser stop. Neswch bawb, mae'n amser stori. Yr un stori yw hi. Fe wyddwch yn iawn amdani. Yr un nad un ni'n blino gwrando arni. Yr un am y babi a aned mewn gwair. Yr un am frenin oedd hefyd yn fab I Mair. Yr un am ddyn cyffredin oedd yn deall dwfn pob calon, pob gwendid, pob galar, y pethau llon a'r holl drallodion. Neswch bawb, gadewch pob dim ar ei hanner. Dewch chi glywed yr hanes. Mae'n amser. Hei, chi, chydig o barch. Chydig bach o... Ewch nawr, dim gwenwyn, dim conan, dim trapiau, dim ebychu rhyw hen ychyfis mawr a gwaredi am frynt ni, dim siarad wast am haint a heintio a dim rhyw hen blad I bla am bla na dim byd fel na, o na. Achos roedden ni yno, yn gryw yn y stabal. Y stabal, that stabal, yr oedden ni'n gryw yno'n cuddio. Chi'n sioct yn bod ni yno o gwbl? Does bosib bod pethau hyll fel ni yno o gwbl I greu reiliad ac achosi pob math o drwbl. Sut feiddiau ni fod ar gyfer y lle o ganol y llanast y llwch a'r gwe? Wrth gwrs yn bod ni yno, ond bydd dim llun na lliw ohonom ni yn agos at y cardiau pert ar y pentan, chwaith. Y ddiwch, yr asyn, yr oen, ond dim ni, dim llygod mawr, dim gobaith. Sym lle I lygod mawr ar gardiau Nadolig. Dwi eisiau sbwylo'r darlun del heddychol gyda chiwed brwd o greaduriad anymunol.
Ond mi oedden ni yno, yn y stabal ar y diwrnod hynny, mae'n ffaith mi fedrai'ch sicrhau chi. Pa stabal sydd heb lygod mawr, dewch, yn cuddio yn y corneli a glynu'n dyn y tywyllwch. Beth o'n i yn dawel i weld y babi yn y gwair yno. Allwch chi ddim a'n beio ni am fynd i bipo. Cymryd yn gwynt a just syllu arno. A chi'n gwybod be? Mae'n anodd credu, ond gwenodd y babi o'n gweld ni. Do, mi wenodd y babi. Ryfeddol, really. A phe mae'r neidr a'r haina, y llyffant a'r precop wedi bod yna, y chwilen ddi a'r deryn corff wedi aros ar erchwyn y cryd. Yna, bysai'r babi wedi gwenu arnyn nhw hefyd. A mae dyna yw calon y gwir nerthol. Dyw'r darlun ddim yn gyflawn, ond i bai fod pawb yn bresennol. Nid dod i ddewis a dethol wnaeth y scrapin bach hwn a aned mewn stabal, yr un a ddaeth yn waredwr i bobl. Achos mae Iesu'n ein caru ni gyd, pob un o greaduriaid Duw yn y byd. Nes i ddeud os da chi'n licio llygad i edrych i ffwrdd, ond na, diolch am y fideo yna sydd yn atgoffa ni ynde, o wir ystyr y Nadolig hefyd. Gan ni gyfle rwan i droi at yr arglwydd mewn gweddi, gadwch ni weddio. O Dduw ein tad nefel a sanctaidd, da ni'n diolch i ti am y cyfle i blygu yn wylaidd ac ostynedig ger dy bron di. A hitha yn noswyl Nadolig Arglwydd. Yn una wedi goleuo y bedwerydd ganwyll. I wyddo ni mai ti yw ffynhonnell bywyd a chariad, a plygwn gar dy fron i daddoli di'r Nadolig hwn. A hynny am i ti ddod ato ni yn Iesu, yn blentyn, yn Emmanuel, Duw gyda ni. Yn diolch i ti am yr holl gymeriadau rydyn ni'n gyfarwydd â nhw gyda stori'r geni. Am y bugeiliad, am y doethion, am yr rhai a dystiodd i enedigaeth Iesu Grist. A rydyn ni yna heddiw hefyd arglwydd. Dros 2000 o flynyddoedd yn wedyn yn plygu ac yn dyfolu di fel nath y bugeiliad a'r doethion gynt. Da ni'n diolch i ti am lawenydd y Nadolig. Y newyddion da hynny rydyn ni yn ei ddathlu. Diolch i ti am ysbryd y Nadolig, am garedigrwydd a sirioldeb. Da ni'n diolch i ti hefyd am her y Nadolig. Oherwydd rydyn ni'n gwybod arglwydd dy fod ti wedi cael dy eni mewn i dlodi. A mae hynny'n yn herio ni sy'n byw bywydau golidog.
Arglwydd, mi wyddwn ni dy fod wedi dod i'r byd yn dywysog tangnefedd. Mae'r tangnefedd hwnnw heddiw yn ceisio lle yng nghalonna pob un ohono ni. Wrthyn ni feddwl ac wrthyn ni fod ar droed y Nadolig, mewn gweddi, da ni'n cyflwyno i tîn teimladau cymysg y Nadolig hwn yn ogystal. Ein hapusrwydd a'n tristwch, ein cyffro blinedig, a'n hymchwil am lawenydd y Nadolig. Maddau ni am golli golwg ar heilioni cariad y Nadolig, a chymorth ni i'w dderbyn yn rasol, fel gallwn ni ddarganfod gwir heddwch. Cyflwyno'n gerdyfrondi y bobl sydd yn dioddaf yn ein byd ni. Bydd yn arbennig dros yr rhai sydd yn y dwyrain canol arglwydd. Mae'r rhai sydd dal dan gysgod rhyfel parhaus mewn manna eraill o'r byd hefyd. Gweddiwn hefyd dros y rhai rydyn ni'n gwybod sydd yn dioddaf. Ac am yr rhai hynny sydd mewn profedigaeth. Gwydden nhw ti lapio pob un ohonyn nhw yn dy gariad rhyfeddol di, eleni. Cofio am yr rhai sydd yn unig ac yn bryderus, ac am bawb sy'n cael y Nadolig yn anodd. Ac felly cymorth ni ddangos cariad dy Nadolig i ddfyd, ac i gyhoeddi'r newyddion da o lawenydd mawr. Ymdawelwn am ychydig eiliadau gyflwyno yn gweddiau personol i ti. O Dduw ein Tad, rhywun gweddi ni felly, gan y bod ni'n gofyn hyn oll yn enw ac yn heiddiant yn harglwydd Iesu Grist, yn dysgo ddiweddio i ddweud gyda'n gilydd, ein Tad, o'r hwn o'r wyt yn y nefoedd, sancteiddiau'r denw, deled y deyrnas, gwnele'r de wyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara beneddiol, a maddau ni ein dyledion, fel y maddiwn unau un dyledwyr. Gnac arwain ni brofedigaeth, eithyr gwared ni rhag y drwg, canis eiddo ti o'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Mae gadwch chi ni ganu yn carol nesaf, sef 477. Ganwyd Iesyn yddiau Herod, ganwyd Iesyn freni nef, gwelwyd seren yn y dwyrain oedd yn arwain ato ef. Rhown ein moliant uwch i breseb, mae'r gogoniant ar ei wyneb. Wyneb Iesu, breni nef. 477. Oh
Ysgwni faint o hwnna chi sydd wedi derbyn cardiau Nadolig eleni. Falle fod gennych chi eich ffefryn, eich hoff gerdyn Nadolig. Dwi'n hoff iawn o holl gardiau Nadolig sydd yn darlunio eira, eglwysi, Robin Goch a Santa Claus hefyd, ie. Ond llond llaw o rhai gwbl Cristnogol sydd ar gael i brynu yn y siopa bellach. Ond maen nhw gyd yn dydy yn dangos y stori'r geni traddodiadol hynny. Yn aml ystabal perffaith gyda Bethlehem yn y cefndir a'r bugeiliad twt a'r doethion wedi ymgynnull gyda'i gilydd. Wrth gwrs, gweld y cymeriadau hynny yr ydyn ni. Ac un cymeriad sydd yma'n hyn ydy wrth gwrs Mair ynde. Sôn am gymeriadau yn gynharach. Dysgwn ni, os ydy Mair yn un o'ch hoff gymeriadau chi, rhai yn dweud yn gynharach i bod ti. Pan da ni'n edrych ar y teulu bach yna, sut fyd fysai wedi bod heddiw bethau Iesu wedi ei eni. Un o'r pethau ddywedodd, mae'r testyn yn ei ddeud wrthyn ni yn Lyc 2 adnod 19. Rhyfeddodd pawb a'i clywodd at y pethau y ddywedodd y bugeiliad wrthynt. Sôn am y bugeiliad yn dod at Mair a Joseph a'r baban Iesu yw hyn. Ac yna mae Mair yn deud, ond yr oedd Mair yn cadw'r holl bethau hyn yn ddiogel yn ei chalon ac yn myfyrio arnynt. Ysgwn ni sut oedd Mair yn teimlo o afal y baban Iesu yn ei dwylo. Un o ganeuon o'n i'n ganu o hyd efo ysgol Glanithwy gynt oedd y gan Alaw Mair. Dwi'n mwyn os da chi'n gyfarwydd â Alaw Mair. Ond mae'r bennill gyntaf yn mynd fel hyn, sgwn i pa gan oedd Mair yn suo i'r baban gwyn pan oedd o'n crio. Oedd o'r Alaw yn lleddf ac yn enyn dagra, neu yn llon ag ysgafn fel pluen eira. Ac mewn rhaglan yn ddiweddar i BBC Radio Cymru, roedd Kevin Roberts yn sôn am y garol roedd o wedi ysgrifennu ar y cyd efo Delwyn Sion. Ac roedd Kevin yn deud ac yn atgoffa ni mai ffoduriaid oedd Mair a Joseph a'r baban Iesu. A fod hynny mor amserol gyda'r delweddar da ni'n ei weld o amgylch y byd heddiw. A fe ddwedodd Kevin hyn yn y rhaglan, yr un wlad, yr un lle, yr un casineb, Herod sydd yna eto yn gydd, yn dod allan ac yn lladd plant. I mi, yndi Mair yn chydig o arwr yn Dyma'r geni. I fi a sawl un arall, a'n atgoffau, dwi'n siŵr hefyd, o aberth mam dros di phlentyn a'r aberth nath mam i ni pan roeddwn ni yn tyfu fyny. Rwy'n oedd yn fodlon gwneud unrhyw beth diogelwch i'w phlentyn ynde. Sôn am gardiau Nadolig, mae un llun wedi diweld yn ddiweddar gan artist o'r enw Kelly Latimore, a dyma i o yn fan hyn. Chi'n gweld o ar yr ochr yma yna. Ac enw llun yma gan yr artist ydy Christ in the Rubble. Crist yn y rwbal. Ac ar ei wefan o, mae o'n deud hyn, ein gobaith yw y bydd yr eicon hwn, Crist yn y rwbal, yn creu mwy o ddeialog ymhlith Cristnogion.
Sut gallwn ni lunio diwylliant o Gristnogaeth lle nad oes gan gariad ffiniau mewn gwirionedd? Sut mae creu byd lle galla a lle byddai'n gwaredwr tlawd, digartraf, ffwadur, Palesteinaidd, wedi eni i fam yn ei arddegau ac yn ddiweddarach wedi gondemnio ei farwolaeth yn cael ei drysori pe bai wedi ei eni heddiw. Rhywbeth i ni feddwl amdano fo'n dydy. Wel, gadwch i ni wrando yn chydig bach ar Alo Mair, na ni'n gwrando ni hi gyd, oherwydd dwi'n cofio o gyfnod glanithu oedd angen megin arall neu par arall o ysgyfaint arnau i ganu y gan yma. Felly, na ni glywed ychydig o fenillion cyntaf Alo Mair. Sgwni pagan oedd Mair yn sioer y baban gwyn pan oedd o'n crio. Oedd yr alaw yn lleddf ag yn enyn dagra, neu'n llon ag ysgal fel plyr eira. Sgwni pas bri oedd y baban chwarae iddi fyru ei plant yng ngwlad Jwdea. Wedi blentyn bach di mor wahanol, yng nghanol anghyfiawnder dynol. Curodd Alo Mair y fam mewn môr o bryderon. Tybed a deimlodd o feredd y cyfan wrth ffoi rhag y gelyn a'r gelyn ym mhob man. Sut oedd mesur y los, mesur y los, mesur y los. Mair sut oedd mesur y los, wrth weled y baban a'r groes.
Ond yr oedd Mair yn cadw'r holl bethau hyn yn ddiogel yn ei chalon ac yn myfyrio arnynt. Ar ymwyn i enw. Amen. O gadwch i ni ganu'n carol olaf sef 479. 479. Daeth Crist i'n plith o llawen hawn a deied pawb ynghyd. I'w dderbyn a'i gydnabod ef yn geidwad i'r holl fyd. Ac yn y blaen, 479. Os allai ddymuno tangnefedd yr wyl i bob un ohonoch chi a'ch teuluoedd. Sy'n harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân a fyddo gyda chwi oll. Amen.